G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh na tuˬ awˬ yanˇ a hkaw a k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve htaꞈ g'a cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'oˆ lo nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ ponˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ponˬ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jehˇ loꞈ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawꞈ laˇ htawˇ la tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ ga laˇ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve, tcuh taˉ laˇ ve, piˇ taˉ laˇ ve tawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˉ laˇ ve le. Leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ chi haꞈ yuˬ taˍ ve leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui geh lo chehˇ-a ve, nawˬ a yeˇ te maˇ te kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui maˇ geh lo chehˇ-a ve. Chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e leh bon yaˇ. Chi hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to hteˇ hkawˇ k'o uˍ le, Laˇ huˍ k'o nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve law. A shu yawˇ awˬ to nyi ma uiˍ chehˇ ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ leh dawˇ nyi la gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ law hk'aˬ hk'e le ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, kuˇ liꞈ kuˇ liꞈ te toˇ chehˇ ve, ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yaˍ ve te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te 10 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui-a ve kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve awˬ hk'e leh Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ ceh hpanˍ ve. Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve k'o, chi oˇ teˇ hk'aˇ lo tawˆ la ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˇmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ce yaꞈ-e ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ mi le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aw lo maˇ g'a chehˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ awˬ piˍ hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve mehˍ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'aˇ suh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'aˇ suh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ chi le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 3 awˬ hk'aw ca nyi nyi law k'o hk'e le, miˬguiˬ caˇ te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te, miˬguiˬ yaˇ k'ai chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve k'oˆ ve mehˆ mehˍ le. maˇ daꞈ ve hpawˇ, awˬ haiˬ te ve hpawˇ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ ve, chiˇ beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ teꞈ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aꞈ maˇ mi ve chaw, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, miˬguiˬ yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le g'aꞈ yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e le te chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ htaꞈ a yiˇ te ve, G'uiˬsha a yiˇ maˇ te. Chaw yaˇ htaꞈ a yiˇ yuˬ ve, G'uiˬsha a yiˇ maˇ yuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi le. Yawˇ kaꞈ chaw yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ a nyi po htoˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le. A lo, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ maˇ ponˬ g'a kuˬ laˇ leh htaiˇ mvuhˇmiˬ liꞈ hkawˇ g'a ca k'a maˍ laˇ tcuh. Oˇ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ la laˇ k'o, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ kaꞈ teh leh le. G'a ca nyi g'a ca na e k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve le. Chaw yaˇ a yiˇ te ve, chi ve k'o cheuˬ ve, oˇ ve k'o maˇ cheuˬ ve, chi ve k'o na sha ve, oˇ k'o maˇ na sha ve, chi hpaˇ k'o yaˍ ve, oˇ hpaˇ k'o maˇ yaˍ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ a yiˇ te ve. Chi hpaˇ aˉ yaˇ cawˬ ve, chi hpaˇ aˉ yaˇ maˇ cawˬ, chi hpaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, chi hpaˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ mehˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve. Hk'e law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ pui daꞈ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ a shaꞈ, chaw yaˇ a yiˇ te ve, chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, awˬ shehˍ ma daꞈ ve k'o hk'e leh awˬ meh bvuhˬ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e law k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ mehˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw paw la ve venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve a yiˇ te ve le k'oˆ k'o hk'e leh, hpu shi mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ a yiˇ te ve. Nawˬ ve kanˉ k'o hk'e leh, maˇ tiˇ lo mehˍ le. Nawˬ ve awˬ piˍ jaˇ awˬ chi pa taw nawˬ yaꞈ la leh tawˇ yaw kaꞈ ngaˬ a yiˇ tcuhˉ tcuh maˇ te gaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Benz mehˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ kaˇ g'aꞈ lo tehꞈ pehˇ k'o, hu a shu leh chi hpaˇ le. Hk'aˬ hk'e k'ai te ve le, a maˇ loˍ ve le hk'e la ve le. Oˇ hpaˇ awˬ hk'e leh Benz cawˬ ve pa taw leh le, maˇ tiˇ cawˬ ve maˇ heˆ pa taw, shaˍ leuˉ leh kanˇ maˇ k'awꞈ g'aꞈ leh mvuhˇ cha chi cawehˬ mvuhˇ cha k'aw ve naˆ hkui naˆ tawˇ mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh oˇ k'awꞈ jiˇ a laˇ k'o, tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ sheˍ, nyi kaꞈ maˇ nyi laˇ sheˍ nawˬ a le. A shu le kaꞈ a yiˇ maˇ te. Miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ chi hk'e te, aˬ ma pa taw chi hk'e te ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ a yiˇ te ve. Yaꞈ sheh awˬ hk'e leh chaw yaˇ awˬ meh bvuhˬ ve, chaw yaˇ a yiˇ te ve, chaw yaˇ a yiˇ yuˬ ve k'o, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ cheuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ, te puiˉ ve chaw chaw kehˉ viˉ ve oˇ hk'e le ve a k'o a yiˇ te jaˇ leh, oˇ hk'e le ve a k'o taˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le tawˆ la ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, hpu shi cawˬ maˇ ve chaw a k'o taˍ uiˍ ve le. Hpu shi cawˬ ve chaw law k'o laˬ leh naˍ k'aˍ pui teˇ hk'e htawˆ keu a laˇ g'a lo, kuiˉ e te leh shu a teꞈ chiˇ k'oˆ maˇ le. Yaꞈ kaꞈ yaꞈ maˇ haˆ awˬ lawn k'o shu hpu shi cawˬ leh hk'e la ve. Nawˬ hui hpu shi maˇ cawˬ ve leh yaꞈ piˇ htawˆ keu laˇ kaꞈ le, teˇ nyi ngaˬ k'awꞈ cawˬ laˇ piˇ sheˍ chi hk'e dawˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh hpu shi cawˬ paˍ chaw a yiˇ te ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e te chehˇ ve, yehˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ teh ve, kaˇ g'aˇ hteꞈ vuiˬ ve, daꞈ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la laˇ k'o, awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ vuiˬ g'aꞈ nyi ve le. Awˬ lawn k'o oˇ hk'e le cawˬ laˇ k'o, oˇ hk'e le ve g'a chiˇ laˇ k'o, oˇ hk'e le ve g'a laˇ k'o hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e te leh chi hk'e le g'aꞈ yuˬ leh chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ a yiˇ teh chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve g'aꞈ chi yuˬ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ te jaˇ ve. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ miˇ ma cawˬ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˆ ve le. Awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ chaw haˉ k'awꞈ maˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ heuˆ hpoˆ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ guiˇ te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ law k'o hk'e le, mui htuiˉ awˬ hk'aw lo, hk'aoˍ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, te eˍ daꞈ ve le. A shu yaˇ miˇ maˆ g'a maˇ k'o, a cawˬ maˇ k'o, a shu chaw haˉ maˆ g'a maˇ k'o hk'e le, nyi ma uiˍ ve te ve le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o nyi ma uiˍ ve k'oˆ law, htaiˇ hkawˇ k'o oˇ ve le. awˬ chawˇ aꞈ heˇ, nawˬ hk'e ceh maˇ ca heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ kehˉ k'ai ve mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, chi hk'e le ve cawˬ ve a pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a cawˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma maˇ heˆ ve geh awˬ ca g'aꞈ yuˬ ca g'aꞈ chehˇ ve oˇ hk'e maˇ maw maw hk'aoˍ nyi leh YouTube hk'aw hk'aoˍ nyi ve le, awˬ pi yoˬ, awˬ lawn awˬ pi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyi ma awˬ hk'aw hk'a cawˇ cawˇ heuˆ leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh awˬ paˇ awˬ chehˇ leh g'a ga pawˆ htiꞈ ngaw ngaw ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hpawˇ cawˬ a kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ zuhꞈ piˇ k'o awˬ hpawˇ k'awꞈ la leh le. Awˬ miˇ ma cawˬ a kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh k'awꞈ chehˇ a piˇ ve k'oˆ ve leh awˬ miˇ ma gaˬ la leh k'awꞈ mawˬ ve. A lo lo, chi hk'e le ceh ceh ve chaw g'aꞈ k'awꞈ cawˬ a sheˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehˍ ve, bawˆ pehˍ piˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ, awˬ miˇ awˬ ma kaꞈ dawˆ loˍ ve, dawˆ pehˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo le miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ yaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e te sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, luˬ ve sheˆ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ ponˬ tuˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ a yiˇ maˇ te. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, teˇ hkui teˇ yanˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tawˇ pa te leh g'aˆ hpehꞈ vaꞈ hpehꞈ puiˉ law k'o hk'e leh, hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi, aˉ paw hk'e ve kaꞈ tcuh caꞈ maˇ caˍ mehˍ le, ca haˍ ve k'o, a haˉ caˍ ve le. G'aˆ hk'e ve kaꞈ hk'e leh, caˬ shaˍ caˬ hk'a ceh caˬ k'o haˉ maˇ uiˍ puiˉ k'o, a haˉ caˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh a haˉ hk'a caˍ ve, vaꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ ve teˇ nyi ve teˇ nyi pawˆ kaꞈ le chehˇ k'o, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ ve vaꞈ le. Cawˇ maˇ cawˇ k'o sha pehˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shehˆ sheˍ le. Awˬ peꞈ nuˬ jaˇ k'oˆ k'o vaꞈ hk'a dehꞈ iˉ kaˆ hk'e te hehˉ piˇ ve k'oˆ zuhꞈ hpehꞈ lawˬ lawˬ hk'e te. A law, nawˬ ngaˬ huiˉ ma vaꞈ hpehꞈ puiˉ k'o lehˬ, hto miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma daꞈ leh ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve lehˬ, chi hk'oˆ maˇ cawˬ hehˉ dawˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ oˇ ve awˬ a haˉ hk'a caˇ laˇ leh, nyi ma sha leh caˍ laˇ puiˉ a law dawˇ leh a haˉ hk'a caˇ leh chu a laˇ hk'aˬ hk'e le, uiˍ a laˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, vaꞈ dawˆ paˍ na awˬ meh teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ vaꞈ teˇ hkeh cawˬ maˇ hawˇ laˇ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ vaꞈ teˇ hkeh cawˬ k'o daꞈ dawˆ caˇ ngaˬ teˇ caˇ maˇ peuˬ leh k'o, yaꞈ shi htaˇ awˬ caˍ laˇ htaˇ k'o haꞈ a mawꞈ dawˇ a ve le. Oˇ, maˇ k'awꞈ heˆ law meh, uiˍ a laˇ leh chu a laˇ leh awˬ dawˆ pehˍ hk'aˇ ca ve le, awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ hk'a te. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ chi chi hk'e le yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi a nyi law k'o, uˇ nyi shu k'o, uˇ nyi bon yaˇ maˇ heˆ ve k'o, hpehꞈ sha ve hpu cawˬ ve chehˇ sha ve pyawˬ ve cawˬ ve meh hto hk'aˬ hk'e dawˇ a chi hk'e hpehꞈ k'o, oˇ vaꞈ awˬ caˍ piˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ mehˍ laˇ ve le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ htiꞈ aˉ htaw yoˬ laˇ leh suhˍ hpu suhˍ pehˇ juˆ hehꞈ leh awˬ mawˇ ha tsuhꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw baˬ keu tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve le. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh pyawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mawˬ la htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma luˬ ve k'o, a htoꞈ ma te ngaˬ hui k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve nyi shu htaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ, shu k'o hpu kaꞈ yehˇ maˇ peuˬ, nyi miˇ chaw kaꞈ poˬ hto caˇ chiˇ ngaw hpu doˆ puˇ toˇ ve, nawˬ hui k'o chaw a htoꞈ a keu kaꞈ keu maˇ dawˇ la yoˬ, maˇ heˆ keu maˇ g'a la yoˬ le, keu tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ e laˇ yoˬ. Hk'aˬ hkaˆ keu nyi kaꞈ chaw le, oˉ k'oˍ shu a k'o uˉ miˇ nuˬ ve, oˇ shu hk'e le kaꞈ maˇ heˆ, shu lawˇ kiˍ yaˇ k'o hpehꞈ sha jaˇ k'o, taˇ leuˉ piˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ pyawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkawehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e ca dawˇ la puiˉ ve. Chi ve chi awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi awˬ chi hk'e le cawˬ ve. Chi hk'e cawˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ chi hk'e le maˇ k'ai cawˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ ca chehˇ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ chehˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw chehˇ ve, awˬ ti chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ huiˉ maˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la ve k'oˆ ve chi, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. Le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve te ve le, nyi ma uiˍ ve te ve, shu paˇ awˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˍ, nawˬ hui hk'e le maˇ ca heˆ mehˍ k'oˆ leh hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chaw yaˇ te chehˇ ve chi hk'e le ve maˇ peu leh chi hk'e le ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ a sheˍ law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, maˇ mehˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 24 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 24 maˬ awˬ hk'aw nyi nyi, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve te ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve mehˍ laˇ. Shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh te ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'awꞈ k'oˆ leh hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ceh ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ cha ve mehˍ tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ sheˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, miˬguiˬ hk'aˇ suh a shaꞈ taˇ teꞈ loˬ. Chaw yaˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te ve i la piˇ loˬ. Lehˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ. Venˇbaˆ taˍ leh chaˆ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ k'oˆ ma, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw ca cawˬ la puiˉ ve le. Shu aꞈ k'o hk'e leh a, hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ kaꞈ bon pawehˇ awˬ hk'aw ve k'oˆ a kaꞈ hpehꞈ ve le. Hkawˇ yiˍ hk'a dehꞈ te a leh, teˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te a leh, shu teˇ maˬ teˇ k'a tcuh piˇ leh beuꞈ jaˇ ve k'o, a htoꞈ ma te hkawˇ yiˍ shehˆ maˬ g'a ve teˇ maˬ teˇ k'a tcuh la leh hkawˇ yiˍ kuiˬ paˍ hkawˇ yiˍ awˬ meh yuˬ paˍ chi paˇ shu le k'oˆ leh, awˬ hk'oˆ a yeˇ te jaˇ mehˍ le. A htoꞈ ma te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ teˇ yanˇ ceh piˇ laˇ leh nawˬ k'a gaˇ jaˇ ve, nawˬ gu laˇ ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh haˉ tuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a k'a chiˇ mvuh-oˬ ve a. A htoꞈ ma te lawˬ leuˉ k'awꞈ gu a ve nyiˇ maˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ te gaˇ jaˇ leh maˇ g'a te leh, G'uiˬsha hkawꞈ maˇ piˇ laˇ, awˬ yanˇ maˇ piˇ laˇ leh, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ leh maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ beuꞈ jaˇ leh, liꞈ hkawˇ yiˍ g'awˆ paˍ laˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ meh yuˬ paˍ laˇ oˇ hk'e le ve htaꞈ nyi ma naˬ ve beuꞈ ve deˇ ve chi hk'e le meh, a htoꞈ ma pa taw leh le k'o, nawˬ liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a leh laˇ. Nawˬ liꞈ hkawˇ g'a k'a k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le, shu mehˆ g'uˇ suhˍ yaˍ ve leh laˇ. Liꞈ hkawˇ daꞈ ve leh laˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve leh laˇ. Liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ, nawˬ hk'aˬ maˇ k'a kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve leh maˇ na g'a sheˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ le. Ngaˬ bon pawehˇ k'ai ngaˬ mawˬ chehˇ ve chi, bon maˍ peuˬ a laˇ maˇ heˆ kaꞈ, hkawˇ yiˍ k'a peuˬ a laˇ maˇ heˆ kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a peuˬ a laˇ, oˇ hk'e te k'o laꞈ sheh hta ve k'o, oˇ ve meh shu hkawˇ yiˍ te meh nawˬ hui htaꞈ k'a maˍ laˇ ve laˇ k'o, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve maˇ heˆ leh nawˬ hui htaꞈ k'a maˍ laˇ ve leh nawˬ hui laꞈ sheh hta piˇ meh, awˬ bon uiˍ jaˇ meh k'oˆ laꞈ sheh hta piˇ meh nawˬ hui htaꞈ k'a laˇ ve laˇ k'o, shu G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve vaˬ. Liꞈ hk'e kaꞈ nawˬ hui meh laꞈ sheh k'awꞈ hta piˇ k'o, nawˬ hui maˇ k'a laˇ hk'e nawˬ hui maˇ meh G'uiˬsha leh k'o mvuh meuˬ a. Ngaˬ nyi a ve leh laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ ca na maˇ g'a awˬ ceuˬ chi ve a, chaw yaˇ a yiˇ te ve, nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ mehˆ hpfuhˇ cawˬ tuˬ ve ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh law k'o, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh law k'o tcuhˉ kuiˬ a na leh G'uiˬsha chiˇ mvuh awˬ yoˬ le. Coˇ hk'e le yoˬ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ paˍ yoˬ le. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma luˬ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve law le. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te puiˉ law le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chi hk'e le law dawˇ leh, ngaˬ hui meuˇ a paˍ chi liꞈ hkawˇ na chehˇ ve oˇ ve chi, oˇ ve awˬ g'aˇ g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la cawˇ ve k'oˆ ma. Kuˇ ve k'awꞈ te leh coˇ ve awˬ hk'e nawˬ htaꞈ ca k'a maˍ laˇ ve hk'e te laꞈ sheh hk'a k'awꞈ hta piˇ a ve chi, coˇ ve nawˬ htaꞈ k'a maˍ ve maˇ heˆ k'o, shu G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ma le. Nawˬ laꞈ sheh ca hta tuˬ maˇ loˍ ve a. Nawˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ heˆ, ngaˬ chiˇ mvuh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e te chehˇ ngaˬ na maˇ g'a le, a htoꞈ ma te leh chi hk'e te le naˍ maˇ shiˍ oˇ ve chi. Hk'e k'o hk'e le, k'oˆ gaˇ ve a, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le hk'e maˇ te laˇ k'o, nyi ma maˇ sha, hk'e maˇ te laˇ k'o maˇ ha lehˬ, awˬ yanˇ maˇ piˇ laˇ k'o beuꞈ ve. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ law k'o hk'e le, G'uiˬsha taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve law k'o, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ chi ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ piˇ laˇ sheˍ ve, ngaˬ gu hehˇ maˇ lawꞈ sheˍ leh, ngaˬ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ g'a sheˍ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve dawˇ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma taˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ cawˇ ve chaw, oˇ awˬ meh yuˬ paˍ laˇ, awˬ yanˇ piˇ laˇ paˍ laˇ, oˇ hk'e le ve k'awꞈ beuꞈ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e hteˆ daꞈ dawˆ daꞈ ngaw kaꞈ k'ai paˇ le. Maˇ tuˉ maˇ mawˬ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ kaˇ ve naˉ, mawˬ ve le shaˍ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve, naˍ paw hk'aw hk'a biˇ shaˉ hkiˆ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o hteˆ kaꞈ hteˆ daꞈ ngaw k'ai paˇ k'o, liꞈ hkawˇ maˇ k'a tcuh laˇ ve k'oˆ leh le, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e maˇ te tcuh laˇ ve, oˇ hk'e maˇ te tcuh laˇ ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve chaw miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ ve, lehˬ shu g'uˇ suhˍ chu taˍ uiˍ la tcuh gaˇ ve, cheuˬ jaˇ law k'oˆ laˇ piˇ dawˇ ve, chi hk'e le ceh ca g'aꞈ yuˬ chehˇ. Chi ve chaw miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh, chaw yaˇ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ ve, chaw yaˇ ceh a yiˇ te ve, chaw yaˇ taˍ uiˍ ve le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve mawˇ jeˬ ceh taˍ uiˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ mawˇ jeˬ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ yanˇ piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, a hkaw a piˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, teˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le te chehˇ ve. Oˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ paˍ k'awꞈ hk'e leh a yiˇ kaꞈ maˇ yuˬ, chi hk'e te piˇ chehˇ. Chi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi hk'e te chehˇ ve ceh. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ-oˬ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ sheˍ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh haꞈ k'aˉ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ te maˇ g'a g'a ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve hk'e le, suhˉ ve teˇ cehˬ kaꞈ yawˇ te tawˆ maˇ g'a ve, suhˉ ve teˇ venˇ kaꞈ yawˇ te tawˆ maˇ g'a ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ puiˉ puiˉ te maˇ g'a g'a ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, chi hk'e ve kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ te leh chi hk'e k'awꞈ te chehˇ ve a loˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ k'ai neˇ shaˍ taˍ k'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi hk'e le ve a suh kuiˬ k'ai chehˇ ve ceh yoˬ tehꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ haꞈ pehnˇ leh haꞈ k'aˉ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ pehnˇ leh haꞈ k'aˉ laˇ ve ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, oˇ chaw yaˇ chi chi hk'e ceh ceh k'ai chehˇ ve, maˇ nawˇ law ma, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ law ma, chi hk'e maˇ te cawˇ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi haꞈ k'aˉ ve k'o, oˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ hui k'oˆ maˇ na le, chi hk'e maˇ heˆ, chi hk'e taˇ te k'oˆ maˇ na leh g'awˬ te k'ai law k'o, awˬ leh meuˇ k'o k'ai k'aˉ, awˬ leh meuˇ k'o suhˍ hpfuhˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o na leh, juˇ viˇ te k'awꞈ la laˇ k'o, nawˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hk'e k'ai haꞈ k'aˉ ve le. Nyi nawˬ ngaˬ k'oˆ ve maˇ na leh yehˬ yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ nyi hk'aˬ hk'e yaꞈ law le k'o, cawˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'o le, beuꞈ a paˍ k'o le, hk'aˬ hk'e yaꞈ law le cawˇ ve, aˬ ma te maˇ suh ve le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ hkui sheˍ le. Chaw hkawˇ maˇ na ve k'o, nawˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ chaw yaˇ chi hk'e k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ, suh piˇ miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'a peu-eˬ moˍ naˆ hoꞈ k'ehˬ jaˇ leh, G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ chi hk'e k'ai chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve, G'uiˬsha haꞈ ve Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3:16 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ yaˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ peuˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ve ceuˬ chi hk'e le g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi le, ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ kuiˬ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ awˬ to maˇ heˆ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ huiˉ ma teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma awˬ to maˇ heˆ-oˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh suh cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ ma teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'o ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve chi, a yiˉ uiˍ ve tawˇ hkawˇ leh awˬ hk'e leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ heˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw leh ngaˬ huiˉ ma te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le meh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai heˆ le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve. Ngaˬ huiˉ ma pehˬ awˬ jaˇ leh ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ jaˇ leh ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ te chehˇ ve chi Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 20 awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'o, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 6 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teˇ geh suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw ngaˬ hui g'a teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mui tuˬ ve le, teˇ geh mui a ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a chi hk'e htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a chi hk'e laˇ law laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ leh ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui a G'uiˬsha haꞈ leh a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ piˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui a k'awꞈ teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui a mui tcuh laˇ chehˇ tcuh laˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui a haꞈ k'aˉ leh te laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ k'ai loˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve chaw k'o, awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ le, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma te g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ sheh hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ g'a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw g'a ve k'o, chi ve teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Luˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ a ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh g'a ve mehˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na maˇ g'a leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a k'o hk'e leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve dawˇ ve k'o, iˉ kaˆ tuˬ a leh, hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca tuˬ keu kaꞈ ca tuˬ keu, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui maˇ ca g'a taˍ-oˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ, nawˬ iˉ kaˆ tuˬ a leh chaw suhˉ maˇ hpehꞈ la g'a. Nawˬ chaw suhˉ hpehꞈ ve a shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ ve leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi, bon hk'a dehꞈ lawˬ-e, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai, Liꞈ hpu ca g'aw, hpu taˇ ca keu a leh, chi hk'e te ve pa taw leh, ngaˬ hui ma chi awˬ venˇbaˆ maˇ te, shu htaꞈ kaꞈ maˇ deˇ, shu htaꞈ kaꞈ maˇ dawˆ, shu bawˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ caˇ, shu htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve, puiˉ g'awˇ nyiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ naˆ pehˍ ve, chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve dawˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, maˇ ca heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ hpaꞈ k'oˆ ve hpaꞈ shiˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh te g'a ve le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ hpaꞈ shiˉ k'oˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh te g'a ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, cehˇ kaꞈ te yaꞈ maˇ haˆ kawˆ ve le. Yawˇ hui ve neˇ yawˇ hui ve G'uiˬsha kawˆ ve, cehˇ kaꞈ te yaꞈ maˇ haˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ ca shaˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, te daꞈ ve aꞈ ca k'oˆ a laˇ law k'o, ngaˬ hui ca te daꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a k'o, hk'e law k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ te ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi maˇ ca heˆ mehˍ laˇ taˇ dawˇ hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai piˇ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ hpu taˇ hk'a dehꞈ taˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ iˉ kaˆ tuˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ yaꞈ hk'aw g'awˆ kuiˬ a le. G'awˆ baˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ yaꞈ g'awˆ baˬ kuiˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'awˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca g'awˆ baˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'e le piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ law k'o hk'e leh, hkui tcuhˉ teh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh, ngaˬ hui maˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ve venˇbaˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'o, te g'a ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ hk'aw te g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o, iˉ kaˆ hk'aˬ ma ca tuˬ keu kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ le. Teˇ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ tuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa la ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ toˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a ve le, awˬ bon htaꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te leh ngaˬ hui a hk'e le piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon le, ngaˬ hui g'a ve. Peuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a awˬ pa taw hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 10 leh meuˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ htaˇ hk'e le taˇ te k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le taˇ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve pa taw leh, a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, yawˇ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, yawˇ nyi loˍ le awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, awˬ piˍ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai piˇ le, kanˇ paˆ taˇ ca cawˬ la piˇ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve htaꞈ maˇ maˇ te. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ maˇ maˇ te. A shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve tiˉ taˇ te k'o, อย่าเห็นแก่ตัว le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh อย่าเห็นแก่ตัว. A shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi ve tiˉ taˇ te. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ ga piˇ cawˇ ve, te cawˇ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ maˇ oˬ ve g'aˇ hteꞈ te. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o chi hk'e te. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca. Ponˬ laˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ tcuhˆ hkawˇ teh ve le. Awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ le, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ na g'a ve chaw chi awˬ hk'aw leh chaw k'aˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e g'a tuˬ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ taˇ laˇ ve. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ leh chi taw taw hkanˍ yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le pehˆ le le awˬ hpfuhˇ shawˍ baˬ ve teh baˬ ve maˇ te leh, awˬ hpfuhˇ shawˍ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ shawˍ teh leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ g'a tuˬ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.